Mising video ukum nokké Kajé Kajé Solajé season 2 sém takam réngamé like bilang, comment bilang, share bilang, subscribe bilang. Odok, next contestant dém ngolu supak gogalíkdung. Aimoni Kaman. Definitely, please welcome Aimoni Kaman. আইমণি, মোক ক'ত ভাল লাগে মই কৈছোঁ। ডান্স কি হৈছে সেইটো মই নাজানো, কিন্তু হৰকত। হৰকত, য়েছ। হৰকত যিটো দিয়ে, সঁচাকে এক দিয়ে আৰু মানে। তাৰ খুব ভাল লাগে আইমণিকে হৰকত আৰু প্ৰণৱজ্যোতি মেচিনৰ luté পাৰে নে? এই বিৰাট ভাল লাগে হৰকত একদম। Ngoluk judge-opé luyopé. Judge-op lupopé, ngolu sin soling ko dunga mane kintu ngo supak Aimoni ko ka asap soyé supé ko. Next video kum so ngolu video kiye Aimoni ko lo kong sodon se. Next video kurim no. No, mokko mina sob gokké kinchurang no. No, next Mising video kum do video ko ba ko sodon se. So soma, so soma, so soma. So soma ngo. Video kum do video do pak sodon se ngo. Ngo ibar ayo soyé supé ko dei. Next video kum. Aye, melo ngoluk. Judge-opé. Aimoni. Yes, sir. Ei sém mala dungane ngolu. Nolum je ngolu lutíl kíta nai. Starting dokké bong nolum ngolu aru lagidak, aru lagidak émnam dé ségana supak ké sim kana siloké, no ji dekhuala, nok presentation, aks laks ké lukam nok harkat lupénam kamabo mane. Thank you so much, sir. বহুত ভাল হৈছে। Aipé kang. Gandam mane ngosin somna dungai nopin to katoi mang aipé sokké siman dikla sola dungai. Mane nok sonam dém kal ngolu somun lunam dé তাকে বুজাই, édémé বুজাই থাক যে nok dance খুব ধুনীয়া হৈছে। Thank you so much, sir. দেই। আৰু ইয়াৰ পাছত ইয়াতকৈ ভালকে লাগিব। ঠিক আছে? Okay. আশীৰ্বাদ আছে। All the best. Thank you so much. Aimoni? Yes, ma'am. Okai oinu ko kabekto, émpila mopokang. Ei startingৰ পৰা মানে বেলেগ এটা দেখি আছিলোঁ, এই nok folk বা এনেকুৱা ট্ৰেডিশ্যনেল না sola dung. আজি বেলেগ ৰূপত? বেলেগ ৰূপত দেখি পাই মেনি ভাল লাগিছে। এনেকে ইম্প্ৰুভমেণ্ট হোৱাটো বিচাৰোঁ। Aru édémpé try la dutoka, practice la dutoka. Thank you so much, ma'am. Thank you. Hi, Moni. Yes, ma'am. Okkom na luyen namai. Appí dé lupang mai tobo kokorum lupanam maji ngoi. Sojodak no, aipai sojodak. Lakon do fuse kai ka lukam démpé aru bila. Okay. Supak 100% bidungai, lakon do 110 ko bilang. Okay, ma'am. 1000%. Lagitil duye ngolum. Okay. Aiye. Thank you so much, ma'am. Thank you. Ai Moni, kaman ké sonam dém kanggela. Siyum kídíng soir supoiku. Soir supoiku. So sopai. So so mango. Songkin makap soin ngo supak so. So. Sa ekbar ko nolu anni dé. Ngo songkin ma. So ngolu risk la. Soir supoiku ngolu Mising video kum dé ngolu. Video dé ko ko Aimoni lo logol logol soir ko. Émjam supak contestant ko. Ekbar ko kamariya dé milai. Next contestant sé ko émjam. Agla Sky bí gan moto orok pedal bí. Definitely. Gan moto. Ngo so, nito mojo da, ngo nito mojo da. So, dei. Ngo songkin ba. Baba, ngo so, ekbar ongko. Judges request, judges request. 1 minute, 1 minute, 1 minute. Music nalage, music nalage. Agla Sky bí gan moye. Kintu alu dém jinmogel moyo dei. Music lagibo, music lagibo. Nalage, nalage. কোনে জিকিব? Agla Sky bí হাৰিলে আৰু। Ayo, ayo. Next contestant. Émjam, ngoluk Mising video opelokké ngoluk apiyate agérém gerto dekko. Émjam ngolukké last contestant sékon émjam milo ngolukké Nikumoni Doley. Doley. Sarangama kapola. Please welcome Nikumoni Doley. Pedal. Kapiyan. Kapiyan mane, jajepé dumalang ngolukké. Jajepé. Kanggamné dé ngoluma, ngolu goglen né pak. Émjam ngolu jajepém tatkíla ba, sa. Nikumoni. Nok sonam dé kangkano dagai, kintu majot do mitpan sutai. Kapisin mang, kintu mitpan sudak pisot sin no pura pick up dém lato. সেইটো perfect, সেইটো হ'ব লাগে। Actually পাহৰিছোঁ বুলি মানে nervous la dumílo গোটেই performance dé বেয়া হৈ যায়। সেইটোৰ কাৰণে সেইটো ঠিকে আছে। আৰু বাকী overall nokké aidak expressionটো ভাল, movementখিনিও ভালে কৰিছা। কিন্তু next যদি levelত যোৱা আৰু oinu dance form ko ngo kalilung nokkolok, no aru oinu, oinu sin songkindan songkinma édém sin kapai ei. Émpila যদি next levelত যোৱা, next আৰু ভাল dance কৰি আনিব লাগিব। ঠিক আছে? Thank you. Thank you. Ngo sok agotké kílído sémyam ayang kalagai nok sonam kílídém. So ajjoko agotké dém yam ajjok kapé kadun dulu. Ngo ajjok, ajjok ngo. Pura mo kadun na. Aidak, supak sin aidak, no tu aidak solagai bo. Nok sonam dé aidak. Kintu agotké dém yam supak sé thek ko yam dém tagai. Supak mane mood pé lumun agotké dém pila dung na lupai na na. Aru agotké dém yam aya pana mane. তলতো যোৱা নাই, ওপৰতো যোৱা নাই, ওপৰত অকণমান আহিব লাগিছে। Ajjoko bisa pana mai. Sonam dém aru practice ipai na. Aidak supakké sonam sésin aipé aidak. Aru aibo pai. Kintu bon. Mane? Done, done. Supakké sonam dé sin aidak émdak, émdak gom sin agot dokké dé aya dagai émdak. Agotké dé sin aidak, supakké dé sin aidak. Kintu sémyam ayap lagi apa. Kintu bon. All the best. Asin asin ko. Supak next contestant sé ko. Kamabong. Kamabong. Okkom luye ngon supak mong. Lu okkom luye ngon supak. Ngonyi okai ko ili dang bese stage ang unika kom dang malang. Puma ma. Émdém ngolukké so ager kamabo, émdém ngolu judge opé somjai langko boi. Rengama, supak ngolukké judge opé, édé ager tarungém kerbom nyebopé, ngolu sa, bye bye. Sa. Mising Video Home presents Kajé Kajé Solajé émnam sé dancing reality show. Sok participate inang olok takam contestant, olok parents, appíngém kumpasugelang ngolu sé quarter final round sok result dém ngolu lubiyé supak. Ngolu appíngém gíbolama émnam appíngé kindak. Final round topé do appíngém gísabolamai ngolu. Final round topé ngolu ako anjong ko gípíbolai. Noluk sonam kílídé appíng kídé aidagai. Émpigela aikudok ngolu ajjo ajjoko jiktumna jiktumna ako anyépé ngolu lapak bomna gípanam pidung. Émpila takamé ménsulangka. Contestant kídaré asiné mélíkmapé, apa nolong nolu sémyam sin ayapé, kénggípé, nolu makso sola amin gídopé, odok aík amin dok gídak arang do, arang amin kosin gímolayépé nolu kolopé ngolu mélík bidung, runé punamé kumlík bidung. Ngolu deri mapé, silokké result sém ngo lubiyépo. Jyotisna Pegu. Nom ngolu semi final topé gísabola tomang. Nokké sonam dé sin aipé aidagai. Émpigela ajjoko judgment kílídém jikkap karung ko bitono. Number ko katido pajjoko no arungo ko bito, émpila nom ngolu gísabola tomang. Nok উজ্জ্বল ভৱিষ্যত কামনা কৰিছোঁ, সুস্বাস্থ্য কামনা কৰিলোঁ। Odokké Sumi Pegu, nom sin ngolu next round dopé gísabola tomang, semi final dopé. Nokkolopé sin ngolu asinai masa líkdung, nok ভৱিষ্যত উজ্জ্বল হওক। Dibyojyoti Doley, nom sin gísabola tomang. Odokké Sumitra Medok, nom sin ngolu gísabola tomang. Nolu appíngké sonam dé aipé aidagai, émpigela ajjo ajjoko imur gímur okolok nolu talé topé gísala tomang, émdaggom nolu lédulam kupé sémyam ayapé botta bottan karalo performance ila ainé dírbí irgaboné amipé baiyépé nolu kolopé ngolu mélíkdung, Donyi Polo mé runé punamé kumlík bidung. Odokké silokké sé Kajé Kajé Solajé quarter final round sok ager tarungém sok kolong médubong. Sai aipé réngama. Kaje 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 sola.